Okuta no fo e fai kawa. Faka malo ki e phone wa faka malo ki e kakai. Tua Wenga ka we feo I. Respect. Respect. Night fall down, iye mala e. Kava bol oko fakala kailoto. All men love tala no amali. Stories flow like the windy tonga. Young blood stepping, eyes wide open. Learn the ways, don't rush the sea. Oku ikai ko, eva inga pe. Ko e anga fakatonga ke tau tau. Lower your voice, fanongo lelele. Oku i ai hono time mo hono le. Onwa te ke whakalili ua e tuhunga. Ko e whatongi ai a. Respect the tua. Tauhi ai anga. Respect the tua. Tahi anga. Respect the tua. Tauhi ai anga. O ai whakama e he loto kovi. Kawa hoku whakataha I ki tau tolu. I he loto lahi mo e whaka apa. Respect. That's the code we know. From the elders to the youth, let the culture grow. No phone loud, no ego show. Listen first, that's how you grow. Do a serve slow, eyes down low. Oku ilo a eloto o e kakai koto ape. Don't speak over wisdom great. Eki time, let them lead the way. This ain't just cover in a cup. It's our bloodline filling us up. Oku I ai whanu ai loto ni. Oku tau kawenga I whakataha. I he whai kawa oku tau toka oku. Kei ai tunga whakaapa. Respect the tua. Tauhi ai anga. Respect the tua. Tauhi ai anga. Respect the tua. Tauhi ai anga. O ai whakamai he loto kovi. Kawa oku whakataha I ki tau tolu. I he loto lai mo e whakaapa. Respect. Remember the way ancient roots still breathing today. Whakaapa. Apa, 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 Whakaapa. apa, apa. Whakaapa. Tu au e whai kawa. Whakaapa. Tu au e whai kawa. Tauhi ai anga, whakatonga. Ke tau tū mālohi I he kaha o. Whakamalo ki henga I motu a. Oku tau hoko ko e kaha ua tonga. Respect the